Ah, diskon tambah ya, Pacan. Iko lah botak ah. Disuruah ajo mangarek bungo deh. Keluar ko indak-indak ajo dah. Lah malam hari, disuruah ajo den karajo deh. Sakali awak mancilok kaladi tu. Sajak corona ko kapalo yang sakik, ndak iduang doh. Indak tak masker. Aturan den lah pulang ka rumah. Punyo kawan, Samsir, manolong ndak amuah. Kok RT tu lo bantuak ah, madu-adu urang se yang tahu. Ah, yang karek-karek lah, Bang. Lah botak sudah lah, eh. Dua kali. Motor kemarin baru cuci. Kotor lagi. Alhamdulillah. Si bos ulang tahun. Bisa kelewatan ya? Eh, sia lo yang manelpon itu? Eh, Bang Ucok lah nelpon lo. Dia nak managih utang tu. Halo, Bang Ucok. Badia, kau di mana? Biasolah, Bang Ucok. Sadang di Lebanon kini, ah. Lebanon? Baru turun bana dari kapa pasiar. Kau dapat kabar? Hah? Onde, iyo nak, Ucok. Iya. Ulang tahun si bos. Tanggal 6 Mei kini nak. Pak Cen bana yo ulang tahun, baa caro tu, Bang Ucok? Awak baru tibo bana di Lebanon nah. Ndak ado emang kapal ke apa, Padang? Eh, lai ado caro ka pulang, Ucok. Tapi kapa lo nyo, ah, indak lo rakik lo. Nyo ka pulang awak patang harus jo rakik bisa nyo. Rakik paja sabalah ko ciek lo buluahnyo. Jo a ka pulang, Wak? Ya, kau usahakan lah. Takana di den, Bang Ucok. Ulang tahun ko ndak bisa diundur ko. Kok tanggal 8 jadi gai. Kok tanggal 10 gai. Harus tanggal 6 ulang tahun tu, Bang Ucok. Undur, undur. Kau kira ini pertandingan bola? Udah, udah, udah. Iya, iya. Udah, jangan gila kau ya. Eh, iyolah, Bang Ucok. Sagan raso jo Pak Cen ndak lah tibo doh, ah. Ah, den cubo telepon Syahrini tu, den salang jet dulu. Nyo patang nyo tawarkan pinjam jetnyo mah. Cubolah sabanta lai, Bang Ucok, telepon Syahrini tu. Oh, jetnyo Syahrini. Lah, pokok Bang Ucok tunggu se lah di Griya Pesona tu. Lah. Alah, mah, Bang Ucok, abih pulsa den lah. Lah. Oke. Mau bana den bayia ongkos saparo. Nyo turunan di tangah sawah. Ai. Ndak tahu nyo awak ka pai acara ulang tahun. Padahal ulang tahun ko bos besar mah. Ha, gilo mah. Ma Bang Ucok ko nyo? Bang Ucok. Jangan lama-lama tambah ya. Iya, iya. Kau ba dia? Eh, tahu se nyo awak lah tibo. Nyo sadion kue langsuang ah. Aduh, aduh, lah sakik nak kamar. Tar ya, tar. Langsuang jo kopi-kopinyo, eh. Tahu se, Bang, wih. Aduh, aduh. Ya, ya, ya. Jangan keluar ya. Belum semenit handphone dah cepat nyampe kau dari Lebanon ya. Tapi awak naik jet tadi, jet Carini, capek. 1 menit mang. Bang Ucok tahu se awak lapa mah. Langsung aduk kue jo kopi. Lamak, Bang Ucok. Udah kau makan, Bade? Iyo, Bang Ucok. Tingga duo leh, ah. Lamak. Bade, ah? Tapi lamak lo. Bakwan itu emang tadi ku beli. Tadi kejatuh di perempatan jalan. Oh, Bang Ucok dah mesti alah tu. Ya, kau pun makan, nggak ada ngomong-ngomong. Kopi? Kopi ya, kopi bekas doyok yang kau kasih dulu. Aduh, aduh. Eh, Pak Cen batambah umuanyo, umua pendek dia. Laju indak-indak deh. Udahlah, pendek pun umur kau kan cuma di video taruh kacang. Gini. Hari kenal aku untuk ulang tahun bos, Bang. Pak Cen ulang tahun. Oh, iya. Siapa dulu? Kau dulu aku? Ah, pakai bahasa Inggris apo bahasa apo? Bebas, serah lah. Aku yakin pun Pak Cen pun ngerti omongan kau. Happy birthday, Pak Cen. Kalau aku, semoga panjang umur, apa bahasa Inggris, Bang Ucok? Ah, ndak, bahasa awak sajo lah. Ha. Oke. Pak Cen, selamat ulang tahun, Pak Cen. Panjang umur. Kami mewakili kawan-kawan Sarok Kacang. Semoga Pak Cen panjang umur, murah rezeki, sehat selalu, diberi kesuksesan. Ah, diskon tambah ya, Pak Cen. Diskon tambah. Ya, Pak Cen. Udah, Pak. Nggak, jangan didengar ya, Pak. Ya.